عقب قوله: الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وجهت وجهي إلى قوله: وأنا من المسلمين. ثم يقول: سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، وجل ثناؤك، ولا إله غيرك، ليكون جامعا بين متفرقات ما ورد في الأخبار. Cara seumayang tamulai dengan takbiratul ihram. Ka lheueh bahas likot tata cara beuet jaroe. Lheueh beuet jaroe, mulai dengan qiraah. Qiraah nyan rukun nyang keulhèe, karena niet, berdiri dan qiraah. Kemudian sesudah takbiratul ihram, memulai ia seseorang dengan doa istiftah. Dan elok bahwa berkata ia seseorang sedikit sesudah katanya Allahu Akbar akan Allahu Akbaru kabira. Jadi phon takbiratul ihram, Allahu Akbar. Lheueh nyan doa iftitah, Allahu Akbaru. Jadi jroh bahwa berkata ia seseorang untuk doa istiftah sedikit sesudah katanya Allahu Akbar, yaitu takbiratul ihram, akan Allahu Akbaru kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya, hingga katanya wa ana minal muslimin. Nyoe tambahan nyang hana tom takheun di tanyoe. Kemudian berkata ia, "Subhanakallahumma wa bihamdika, wa tabarakasmuka, wa ta'ala jadduka." Bèk jaddu, hana nèk keu Allah Taala. Meunyoe jiddun, kesungguhan. Wa jalla sanauka, wa la ilaha ghairuka. Keupeue tatamah lom? Kamoe biasa, wa ana minal muslimin, au laju. Supaya bahwa ada ia seseorang itu menghimpun ia di antara yang terpisah, yang terpisah-pisah daripada barang yang warid dalam beberapa hadis. Karena untuk ketentuan doa istiftah kon saboh hadis. Na hadis nyang wa ana minal muslimin, na hadis nyang meutamah subhanakallahumma hingga akhir. Jadi, apabila na datang riwayat padum-padum boh dan beda, jalan nyang paleng jroh adalah tapeusapat mandum riwayat. Lagèe contoh bak Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabira. Saboh riwayat zulman katsira. Bèk karu-karu, tapeusapat laju. Zulman katsiran kabira. Inoe meunan cit. Nyan meunyoe taseumayang sidroe. Dan jika ada ianya seseorang itu di belakang imam, meringkas ia seseorang. Meunyoe tanyoe ikot imum, bèk tabaca mandum, tabaca nyang paneuk mantong. Jika tidak ada bagi imam itu diam yang lama, yang membaca ianya dalamnya diam, Hana muphom baca. Geuteukeudi dalam, jika tidak ada bagi imam diam yang lama dengan kadar bahwa membaca ia seseorang makmum dalamnya diam akan Fatihah. Meunyoe imum na geuiem lé geubaca Fatihah, kadar baca Fatihah makmum. Nyoe nyang hana teujadi lé jinoe. Mandum imum ban lheueh waladdallin amin, bismillah laju geubaca surat. Nyan imum ulok-ulok. Malém ubé malém, baca kitab bak Tuhfah jeuet baca. Dalam tata cara pelaksanaan seumayang imum ka mukhalafah deungon ileumèe. Abéh tabaca Fatihah geuyue iem kadar baca Fatihah makmum, supaya óh watèe tabaca surat enteuk geudeungoe. Meuhan Fatihah makmum kengkeueng, leubeh-leubeh lom nyoe imum ibaca surat bak teungoh Quran, bak na upat. Meuhan teuh ituho lé, i makmum likot teungoh ibaca Fatihah, ka ideungoe bacaan lôn keu imum nyang salah. Iem lheueh baca Fatihah, kadar baca Fatihah makmum. Jadi, meunyoe imum hana geuiem, bèk baca subhanakallahumma lé tanyoe makmum. En wa ana minal muslimin mantong. Kemudian, watèe ka abéh doa istiftah, berkata ianya seseorang, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Kemudian membaca ia akan Fatihah. Yang memulai ia seseorang padanya Fatihah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Meunan geupeugah karena na mazhab yang berbeda yang hana geukira bismillah salah satu ayat daripada Fatihah. Dengan sempurna tasydid nya Fatihah dan hurufnya Fatihah. Lagèe meutuléh laju, mangat meunan. Lagèe meutuléh lam Quran. Na tasydid dan na huruf beutabaca bak makhraj droe jih. Dan bersungguh-sungguh ia seseorang pada membedakan antara dhad dengan dha. Waladdallin, nyan dhad hinan. Bèk halo, waladdallin. Lôn peuingat lom, biasa that lôn deungoe bacaan dhad boco. Na muphom boco, imeusu. Dhad hana imeusu. Kon kutubu jadid inan. Pat roh na dhad. Atau peureulèe na teupat lé. Ci mita lé saboh. Fadlullah kan? Nyan bèk fadl. Fadlullah. Salah hana, cuma salah menurut tata cara qiraah. Desya hana. Fadlullah, fadlullah. Bèk fadlullah. Kan kutubu jadin, qaf, ta, ba, jim, dal, ka hana roh dhad. Bèk neupeuboco. Dan berkata ianya seseorang akan amin pada akhé Fatihah. Waladdallin, amin. Bèk meusambong, waladdallina, amin. Ba'da saktatin latifatin. Na iem bacut. Wa yamudduha maddan. Dan dipeupanyang ia seseorang akan dianya kata-kata amin akan sebagai mad. Aduh, alif roh. Lhèe. Pat nyang mad? Bak min peue bak a? Bak a lhèe alif. Min lhèe a, lhèe alif. Jameun ban trok lôn keunoe. Gura bak a panyang that. Amin. Dan bèk isambong ia seseorang akan kata-kata amin dengan kata-katanya walad waladdallin waslan, akan sebagai sambung. Bèk waladdallina amin. Piôh siat bak waladdallin, kemudian baru amin dengan lafaz yang baru. Dan jihar ia seseorang dengan qiraah pada suboh, maghrib, isya. Seumayang suboh, maghrib, isya, lhèe boh watèe, Fatihah dan surat rayeuk su. Kon rafa'. Jihar, hana pakai mik, jipeulon mik hana peue. Cuma meunyoe jamaah ramé, jeuet, tapi bèk mik untuk azan. Jadi beuteubiasa tanyoe tapisah azan ngon seumayang ataupun wirid. Wirid pun leubeh gèt bèk, karena meunyoe teumpat-teumpat biasa laén na meutuboh. Na ureueng seumayang sunat karena meukarat na ho geuneujak. Geutanyoe hana sie karena hana tamong ureueng gampông. Cuma sigoe-goe na ureueng jamé. Geutanyoe na jitamong dalam mahsur. Na jamé sidroe-droe, sigoe-goe takira nadir laju, wal nadir kal adam, wal adam la yu'tabar. Kecuali bahwa ada ia seseorang itu makmum. Nyoe makmum bèk rayeuk su. Dan jihar ianya seseorang dengan kata-kata amin. Nyan boh imum beurayeuk su bak amin, boh munfarid tapi meucéh bak seumayang jahriyah. Seumayang lhèe boh watèe saat nyoe. Suboh, maghrib, isya. Nyan kata-kata amin, boh sidroe taseumayang, boh imum, rayeuk su. Kemudian, ka habéh baca Fatihah, membaca ia seseorang akan as-surah atau nyang geutuléh lagèe nyan, nyan saboh surat nyang sempurna, nan teuhorot, horot tapahami, alif al lil kamal. Hana payah geutuléh lé suratun, suratan kamilatan. Saboh surat nyang sempurna, boh nyang paleng nit ayat padum lhèe, ya. Boh lhèe boh ayat, boh leubeh. Au qadra salasi ayatin minal Qur'an, ataupun hana saboh surat nyang sempurna kadar lhèe boh ayat daripada Al-Qur'an. Deuet hana habéh saboh surat, tapi beutrok lhèe boh ayat. Fama fauqaha, maka barang di atasnya tiga. Dan bèk sambông ia seseorang akan ujong surat dengan takbir treun. Inna a'tainakal kautsar, inna syani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Tasambông. Bèk. Tetapi dipaseue di antara keduanya dengan kadar katanya subhanallah. Inna syani'aka huwal abtar. Subhanallah. Hana payah kheun. Taiem mantong baru takbir untuk treun. Dan membaca ia seseorang pada sembahyang subuh daripada surat-surat yang panyang bacut daripada mufassal. Tiwal, beberapa yang panjang, daripada beberapa surat yang panjang. Jamak daripada tawilatun. Lagèe karimatun kiram, tawilatun tiwal. Minal mufassal, daripada surat-surat al-mufassal. Geupeunan mufassal karena le paseue paneuk-paneuk ayat. Dan pada maghrib daripada yang paneuknya mufassal. Karena maghrib paneuk watèe, bèk panyang that surat. Nyan peringatan keu hafid. Lawét nyoe ka na imum hafid, baca surat bak-bak teungoh Quran ini. Tapi ingat, Seumayang nyan Maghrib, bèk dok. Bèk trok meu-10 boh ayat. Watèe ubit. Dan pada zuhur dan asar dan isya, umpama, "Was-sama'i dzatil buruj," dan barang-barang nyang toe surat nyan teuntang panyang jih, kantong tuléh. Hai, kantong tuléh. Karab santeut panyang. "Wal laili idza yaghsya." Geutanyoe biasa meunyoe seumayang sir, ayat nyang paleng paneuk meunyoe kon "Wal asri inna ataina." Nyoe "Was-sama'i dzatil buruj" kan panyang. Pada seumayang suboh dalam perantauan, "Qul ya ayyuhal kafirun" dan "Qul huwallahu ahad." Karena teungoh dalam perjalanan, bèk tapeutrép seumayang. Dan meunan pada dua rakaat fajar. Dua rakaat fajar nyan cit keu surat "Qul ya ayyuhal kafirun" dengan "Qul huwallahu ahad". Dua rakaat tawaf nyan cit keu surat, tahiyatul masjid nyan cit keu surat. Jadi lhèe boh macam seumayang sama surat "Qul ya ayyuhal kafirun" dan "Qul huwallahu ahad". Dan dianya seseorang pada seluruh demikian, baca doa iftitah, baca Al-Fatihah, baca surat, berkekalan beugidong. Bèk roh baca surat lam rukuk. Lhèe peue, nyang lhèe peue? Iftitah, Fatihah, surat mantong dalam dong. Dan meletakkan dua tangan seperti barang yang telah kami wasaf pada awai kitab seumayang. Yub dada, jaroe bak sot mantong. Nyoe Syafi'i, keu mazhab laén. Mazhab laén meugantung u yup keudeh. Watèe ureueng Arab watèe takalon awaknyan seumayang, roh takoh rot keue, tapike keu seumayang idong. Hana tanda seumayang watèe dong. Nyoe Syafi'i lagèe nyan. Ar-ruku' wa lawahiquh, ka habéh dong. Jinoe bicara tentang rukuk dan yang menghubungi rukuk. Takalon teuk putra. Kemudian rukuk ianya seseorang. Kemudian watèe lheueh baca surat. Rukuk dan memelihara ia seseorang dalamnya rukuk akan beberapa pekerjaan. Nyang keu lawahiq. Rukuk kan meupingkui tanyoe, nyan rukuk keuh. Cuma teukeubi nyoe jih nyan, beuet jaroe nyan lawahiq. Dan dianya umur bahwa takbir ia bagi rukuk. Habéh surat na kheun Allahu Akbar. Dan bahwa mengangkat ia akan dua tangannya beserta takbir rukuk. Oh, man. Kosong. Nah, ho. Na beuet jaroe watèe keuneuk rukuk, lagèe beuet watèe takbiratul ihram. Wa yamuddat takbir maddan, dan bahwa jipeupanyang ia seseorang akan teukeubi akan sebagai peupanyang. Ureueng boh nan aneuk Maddan hinan geucok peue? Maddan. Meunyoe ureueng panyang cocok, jipeupanyang takbir akan sebagai peupanyang hingga habéh rukuk. Berarti hanjeuet kosong nyan. Beuet jaroe, na. Nyoe teungoh tadeng. Allahu Akbar. Allah. Jaroe keudroe laju jih. Bèk bunoe, Allah. Ka lheueh beuet, Allahu Akbar. Teukeubi jih beutrok bak rukuk. Beuet jaroe hana payah trok bak rukuk. Hék that na geuh bak tapraktek. Nyan paih beuna ureuëng sidroe peugét. Beutôi rukuk. Dan bahwa meletak ia akan dua tapak tangannya di atas dua lututnya pada rukuk. Jaroe keudeh bak teuôt. Wa asabi'uhu mansyurah. Jari-jarinya terbuka. Bék boh sôk, eh? Terbuka, mansyurah terbuka. Maknanya, aneuk jaroe na peugah dalam, tapeujareueng bacut. Muwajjahah nahwal kiblah. Hal keadaan aneuk jaroe dihadapkan umpama kiblat, nyan nyang ka hék teuh. Padahai jaroe geutanyoe aneuk jih arah tuleueng gasien, arah keudeh. Bék meunoe, bék meunan. Nyan keuh bak geukheun meuhadap kiblat meunoe teuh. Jadi, meuhadap kiblat likot jaroe nyoe, lagée nyoe. Bék meunoe, bék meunoe. Nyan hana teupeugah peugah lé nyang ka lagée nyan laju. Ala tulisan, na ukeue nyan lom kan? Muwajjahah, hal keadaan jaroe dihadapkan umpama kiblat, ateueh panyang boh utih. Jadi, aneuk jaroe lagée panyang boh utih, yue. Peue nyang meuhadap kiblat? Likot aneuk jaroe. Meunyoe meunoe meuhadap cit, tapi hana ala tulis saf. Ha, na kait lom. Aneuk jaroe lurus lagée boh utih, yue. Nyan meuhadap kiblat ngon likot. Ngon likot aneuk jaroe. Meunyoe meunoe, na meuhadap kiblat ngon likot, tapi hana ala tulis saf. Payah kombinasi beuna bandua peue. Dan bahwa dipeucot ia akan dua teuôt. Teuôt beutarek. Nyang teuôt beutarek, pane teuôt? Boh utih. Boh utih beucot. Lipat teuôt bék meukuyen, nyan ka paih. Karena jeuet watée tarukuk, takuyen lipat teuôt, tapeumiyueb punggong bacut. Bék beucot. Dan bék lipat ia seseorang akan dua boh teuôt. Bék lipat, beucot. Dan bahwa dijeungeut ruengnya hal keadaan santeut, rueng beutajeungeut bacut. Artinya, bék meunoe. Bék meunoe watée rukuk, brat bahu yue. Beumeujeungeut ukeue bacut, beusanteut. Wa yakuna unuqahu wa ra'sahu mustawiyin, dan bahwa adalah leher dan kepalanya itu sama kedua-duanya beserta belakangnya, seperti papan yang satu, antara ulée, takue, rueng, lagée papeuen siôn, beusari. Tidak adalah kepalanya itu lebih rendah dan tidak lebih tinggi. Bék manyang ulée, bék miyueb, beusanteut. Dan bahwa merenggang ia akan dua sikunya daripada dua lambungnya. Tanyoe agam, tanyoe agam beujaroe bék jab ngon lhong. Bék jab ngon lhong. Dan dijampu lé ureuëng inong akan dua sikunya kepada dua lhongnya. Ureuëng inong beumeuseupet jaroe tingkée bak lhong, geutanyoe beuglah. Dan bahwa berkata ia, "Subhana rabbiyal azimi." Ulang. Hana wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi. Dan riwayat lain, kombinasi riwayat lain. Dan ditambahkan hingga tujuh, hingga bermula tambah hingga tujuh hingga 10 itu baik. Jika tidak ada ia seseorang itu imam. Ya, ingat, ingat lom para imum. Bèk watèe dong imum ka le teusibèk. Watèe seumayang sidroe sigoe. Meunyoe kon imum sunat tamah. Meunyoe imum bak salasan piôh. Meunyoe kon imum tujoh siploh. Kemudian bangkit ia seseorang daripada rukuk kepada berdiri dan mengangkat ia akan dua tangannya nyang kalon. Nyoe beuet keu lhèe. Phon takbiratul ihram, keudua takbir rukuk, keulhèe takbir i'tidal. Nyan santeuk lagèe sét, lagèe sét beuet. Dan berkata ia, "Sami'allahu liman hamidah." Ka keuh, peue teupeugah teuma? Rezeki. Hai. Rezeki nyoe inan mantong, hana panyang ya. Allahu liman hamidah. Rabbana hana. Na ukeue. Wa yatma'innu fil i'tidali, dan tumakninah ia seseorang pada i'tidal. Bunoe kon pakon hana geupeugah. Dong dan rukuk rukun panyang, hana payah peugah lé. Sedangkan i'tidal rukun paneuk. Na pendapat rukun paneuk hana payah tumakninah. Nyoe nyang muktamad payah. Makna tumakninah tetap anggota. Lagèe yue gohlom rukuk. Watèe i'tidal beuteutap anggota lagèe yue gohlom rukuk. Oh, nyang ho. Bunoe watèe rafa takheun sami'allahu liman hamidah. Watèe kacot baru berkata, "Ya Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi." Hana wa mil'u ma syi'ta, na. Min syai'im ba'du nyang bèk ba'da. Hai? Bèk ba'da. Karena meunyoe nyang na mudhaf ilaih ka geubeuet, wakaf jih di ateueh dhammah. Nyang beutôi soe na nyang ahli qiraah, tajwid. Ilôn hana muphom, kan? Nyoe kan? Min syai'im ba'du, bèk ba'da. Karena na mudhaf ilaih nyang ka geubeuet, ba'dahuma, sesudah keduanya langit dan bumi. Dan jangan memperlambat ia seseorang akan ini berdiri. Teuh, i'tidal. Bèk peutrép kecuali pada seumayang teusubèh. Nyan pih kadar 10 goe teusubèh. Teusubèh bak seumayang teusubèh na trok wala haula? Nah. Meunyoe hana, ka dua riwayat hana peue. Dalam trok gampông ka dua riwayat. Dan gerhana, gerhana dan suboh. Dan kunut ia seseorang pada sembahyang subuh pada rakaat yang kedua dengan kalimat-kalimat yang karena datang riwayat daripada Nabi. Gohlom sujud. Berarti lam i'tidal. Oh, ka lapang dong. Dia that peue peugah dalam, dak mau, na watèe tabaca. Cuma nyan isnad secara seumayang nyang lagèe nyan padum boh riwayat geutuléh dalam hadis-hadis tu. Kita hana peureulèe lé kan. Ka tayakin lagèe Imam Ghazali peugah laju. Hana peureulèe hati. Na gasa lagèe nyan. Ilôn karoh meunan lôn peugah watèe seumeubeuet. Hana perlu kepada ayat dan hadis. Kitab dum ka geukeubah lé para ulama, nyan hasil koreksi geuhnyan daripada ayat dan hadis. Cuma geutem cit tuléh lom di dalam dum nyan. Hai bagi ureueng nyang galak keu ayat dan hadis, silakan baca. Ilôn hana galak. Bahkan nyang paleng beu-o lôn watèe geupeugah nan ureueng. Keunan model hana geuboh sanad. 650 droe na ureuëng jak peugah. Nyan baru matan hadis. Keupeue tanyoe taturi tan lapor. Ya. Ha, lagée nyan. Ureuëng hafai hadis tu bak keunan, ya? Mita buet. Atau jaweueb blang-blang kan. Cuma hana menafikan nyan ibadat. Hafalan. Bék patah seumangat cit enteuk. Ha, ureuëng nyang galak keunan jak aju, hana lôn tham lôn. Nyan lôn beubah keudroe lôn. Nyang penting hadis. Sorry, bék an sanad meuperawi seuneulheueh lôn hana peureulée. Nyang penting nyan hadis. Boh sahih, boh hana sahih. Hana sahih, dua héh, ka jeuet cit. Kemudian, lheueh i'tidal, turun ia kepada sujud. Hal keadaan seseorang takbir. Nyan nyang hana beuet jaroe. Nyoe kan? Ka lheueh beuet jaroe watée beudôh. Watée sami Allahu liman hamidah beuet jaroe, watée treun kepada sujud, hana. Maka meletak ia akan dua tuutnya di atas bumi. Mata bumi nyan teumpat taseumayang. Bukon bumoe tu. Tuut ilée beureuet. Meunyoe ka tuha ilée, dum ulôn ka payah jaroe ilée. Jaroe ilée keudeh. Nyan baru tuut. Nyoe droe nyoe mantong muda, tuut ilée. Dan meletak ia akan dahi serta hidung. Lheueh tuut dhoe meusigoe ngon hidong, nyan dua paleuet, hal keadaan terbuka. Meunyoe dhoe wajéb, eh? Meunyoe paleuet sunat. Meunyoe tuut makruh, takot dong aurat tu. Nyoe takot lom. Wa yukabbiru, eh. Dan takbir ianya seseorang ketika turun nyan. Nyoe ho ka geupeugah surah ka awai tadi. Dan jangan mengangkat ia akan dua tangannya pada kon rukuk. Watée rukuk, beuet jaroe dari dong lheueh baca surat. Nyoe watée treun keupada sujud, hana. Dan sepatutnya bahwa adalah awal barang yang jatuh daripadanya seseorang di atas bumi itu dua tuut, dua tuut. Hai, dua tuutnya. Dua lututnya. Dan bahwa meletak ia sesudah dua lutut akan dua tangan. Kemudian meletak ia kemudian dua tangan akan wajah. Kendho wajahnya. Bukan tapak boh hidong kendho. Muka ilée. Keupeue meunan lé? Nyang ka peuratéh dalam. Nyang panyang that. Peuduek muka, nyang peuduek dhoe, peuduek idong. Wajah, makna wajah, hidung dan dhoe. Ya, karena muka lom. Ha, ka lagée nyang geutuléh utama. Dan bahwa meletak ia akan dhoenya. Nyan meunyoe lagée nyan ibarat payah peugah. Peuduek dhoe, karena peuduek wajah boleh jadi peurumping uyu. Turi peurumping, bak tipék koyok. Meunyoe ka geupeugah lagée nyoe ka hana roh lé nyan peuduek peurumping. Dalam kata-kata peuduek wajah. Meletak ia akan dahinya dan hidungnya di atas bumi. Dan bahwa menjarang ia akan dua sikunya daripada dua lambungnya. Ureuëng agam beu rapat antara singkée dengan lhong, dan jangan memperbuat oleh perempuan akan demikian. Ureuëng inong beu meugapiet, beu beurapat singkée ngon lhong. Dan bahwa menjarang ia antara dua kakinya. Tapak aki watée sujud, beujareueng, bék rapat. Dan bék peubuet oleh ureuëng inong akan demikian. Ureuëng inong beurapat cit. Wa an yakuna fi sujudihi huban alal ardi. Dan bahwa ada ianya seseorang dalam sujudnya itu makhub, nyoe keu jua. Makhuban alal ardi, pruet, bèk jab ngon bha. Peue basa Aceh? Hai beujareueng pruet ngon bha hai. Meunyoe ukeue, meunyoe ureueng inong beumeutumpok kan, beurapat pruet ngon bha. Meunyoe tanyoe agam, beumeunyoe ukeue bacut, nak jareueng pruet ngon bha, nyan kheun makhub. Dan bahwa ada seseorang laki dalam sujudnya itu makhub alal ard. Meukhub laju jeuet. Ya? Meukhub. Na makna ukeue. Nyan na makna ukeue. Inoe kon ba salah tulisan. Tetap salah tu. Makhwiyan. Nyoe ho na makna. Wala takunul mar'ah makhwiyah, nyoe ho baru ya. Ya tihuna ba. Dan bèk na lah ureueng inong itu makhwiyah. Dan bermula takhwiyah itu menjarangkan perut daripada dua paha dan menjarangkan di antara dua lutut. Ya. Teuôt bèk rapat, pruet bèk jab ngon bha, nyan makhwiyah. Ureueng agam lagèe nyan, meunyoe ureueng inong bèk. Wat tafriq baina rukbatain. Nyan peue tamong lam takhwiyah mandum? Nyoe. Takhwiyah, rafa perut daripada dua paha dan menjarang di antara dua lutut. Dan bahwa meletakkan dua tangannya di atas bumi setentang dua bahu. Watèe sujud nyoe. Nyoe, tapak jaroe setentang bahu. Nyoe na dua macam lôn kalon. Na lagèe mi, ya. Keuneuk tigom tikoh. Jak singkée. Singkée kan rafa. Paleuet teuntang bahu. Bèk leupah ukeue, bèk leupah keudéh u nireng, bèk brat u likot. Wala yufarriju baina asabi'ihi ma, bal yadhummuha, dan jangan menjarang ia seseorang antara jari-jari dua tapak tangan, tetapi mencampur ia akan keduanya, dan mencampur akan ibham keduanya. Meunoe, watèe sujud beurapat, watèe rukuk bunoe beujareueng, watèe peuduek bak teuôt, jareueng bacut. Watèe sujud beurapat. Nyoe bèk meunoe, tapeusaho keunoe. Ha. Keutem rapat asabi', tapi inong jareueng, bèk. Yadhummu. Dan jika tidak mencampur akan asabi', akan ibham, maka tidak mengapa. Jeuet cit. Meunoe. Nyoe ka meunoe peugöt watèe sujud. Dan bèk diangkat dua sikunya, dan jangan diletak dua siku ateueh bumi nyan, sebagaimana diiftiras oleh asèe. Karena itu dilarangkan daripadanya. Na tom neukalon asèe? Watèe jak singkée. Jadi, tanyoe watèe taseumayang, watèe sujud, singkée bèk jak. Meunyoe jak, lagèe asèe. Dan bahwa berkata ia seseorang, "Subhana rabbiyal a'la," tiga kali. Lam dua pat hana wa bihamdi. Nyan riwayat laén mungkin. Riwayat nyang geucok lé Imam Ghazali hana rôh wa bihamdi. Nyan lagèe haba bunoe tanyoe, watèe na dua boh riwayat, aman mandum laju. Maka jika dilebihi atas tiga, limong, tujoh, sikureueng, 11, maka bagus. Kecuali bahwa ada yang seseorang itu imam, kalom. Kai dalam imam bagi kon kaum mahsur. Makruh yang pertama. Kemudian bangkit. Bangkit ia daripada sujud, maka tumakninah ia hal keadaan duduk, hal keadaan lurus. Bék bungkôk rueng. Nyoe gohlom bungkôk, nyoe ka bungkôk lagée na droe laju. Maka mengangkat ia akan kepalanya hal keadaan takbir, watée tabeuet ulée daripada sujud, taucap Allahu Akbar. Dan duduk ia di atas kakinya yang kiri, tapak kaki rawi tagiduek, wa yansibu qadamahul yumna, dipeudong akan tapak kaki yang kanan, dan meletak dua tangan di atas dua paha, dan jari-jari dihamburkan. Ha, ka jareueng lom. Bunoe watée sujud rapat, watée duek antara jareueng lagée rukuk. Dan jangan dipeubrat-brat droe akan peurapatnya aneuk jari. Dan bék jipeubrat-brat droe akan peurenggang. Jadi, peue kheun nyan, biasa-biasa mantong. Bék peurapat, bék peurenggang. Lagée biasa. Dan berkata ia, "Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni." Peue nyang hana? Warhamni. Rabbighfirli warhamni wajburni hana. Oh, na ukeue? Hana matu. Lagée biasa tanyoe kheun. Dan bék ipeutreb akan ini duduk. Ya, kecuali pada sujud seumayang, keupeue sujud? Makna sujud seumayang ka keuh, ka lheueh tanyoe. Geuseubut sujud iradah kul. Seumayang teusubeh jeuet treb. Nyang pih kon treb that 10 goe sabab. Dan dikeureuja ia seseorang dengan sujud yang kedua lagée nyan cit, lagée sujud yang pertama. Dan bangkit ia seseorang daripada sujud yang kedua, hal keadaan duduk akan sebagai duduk yang sebentar untuk istirahat pada tiap-tiap rakaat yang tidak ada tasyahud di belakangnya rakaat. Seumayang nyang hana duek tasyahud awal, na duek istirahat lheueh sujud yang kedua. Hana treb inan. Kemudian berdiri ia seorang. Duek istirahat, cot juga deh. Maka meletak tangan di atas bumi. Bukan lom. Untuk tumpang. Tumpang watée tabeudôh. Bék hana tapeuduek jaroe bak teumpat taseumayang. Reubah teuh. Meletak tangan di atas bumi watée keuneuk beudôh. Dan dengan ditakdim salah satu dua kakinya pada waktu bangkit. Watée beudôh daripada sujud kedua untuk tadong, bék tajô gaki siblah ukeue. Hana tatumpang ngon jaroe, ngon gaki tatumpang. Bék. Dan dipeupanyang takbi sehingga dipeuhabéh ianya takbi barang di antara pertengahan bangkit daripada duduk kepada pertengahan bangkitnya kepada dong. Dengan sekira-kira adalah ha daripada katanya Allah ketika cotnya hal keadaan duduk dan kaf akbar ketika meuteuganya seseorang di atas tangan bagi berdiri dan ra akbar pada pertengahan bangkitnya seseorang kepada berdiri. Dan memulai ia seseorang pada pertengahan bangkitnya kepada berdiri, sehingga terjadilah takbir pada pertengahan berpindahnya seseorang. Dan tidak sunyi daripada takbir kecuali dua boh tepinya, dan dianya yang demikian itu lebih hampir kepada meratakan takbir. Meunyoe dari phon meucunggok ulée tasujud tatakbi sampai keu cot, han sép nafah. Maka geubi keuringanan bacut. Nyoe sujud. Bék hinoe laju Allah watée beuet. Karab trok bak dua. Hinoe mulai Allah Akbar watée karab trok tadong, kon watée ka cot. Nyan ilôn baca lé, ilôn baca keudroe. Jadi, watée tabeudôh daripada sujud nyang keudua, takbir bék bak phon meubeuet ulée laju tamulai. Teulat bacut. Tapeuhabéh bék watée ka cot tadong. Bak awai bacut, mana nanti nafah. Nyan praktek nanti. Na payah baca lom. Ho ka. Dipeupanyang takbir sehingga dipeuhabéh barang antara wasat irtifa' minal qu'ud. Dho hana jaweueb lé. Duek pih gohlom. Nah, kan wasat daripada irtifa' ilal qu'ud. Antara jaweueb dho ngon duek istirahat kan? Nyang hinan tamulai takbir. Keudeh na lah ha daripada Allah ketika cot hal keadaan duduk. Berarti meubeuet dho bacut Allah. Ha watée cot taduek. Kaf ba akbar, oh, tateugon jaroe. Meuteugon jaroe untuk beudôh. Lheueh nyan ra pada pertengahan irtifa' ilal qiyam. Ra akbar pada pertengahan irtifa' ilal qiyam. Gohlom cot dong. Sama dengan tamulai, oh, ka meubeuet ulée, gohlom taduek, tapeuhabéh gohlom cot tadong. Nyan ban. Mudah-mudahan hana meukarat. Meunyoe meubeuet ulée tamulai cot tadong tapeuhabéh, han sép nafah. Payah cok nafah bak teungoh. Berarti hana sunyi daripada takbir kecuali dua boh taraf. Bak phon dan bak seuneulheueh kosong bacut. Nyan lagée nyan tapeugét, toe keupada takmim, ka toe keupada dari phon laju tatakbir sehingga cot tadong. Meukarat. Padub rakaat ka? Ka saboh. Hai ka tadong rakaat keudua ni, ka lheueh seumayang saboh rakaat. Na payah peugah lom, hana lé, karena saban. Wa yusalli rak'ata tsaniyah kal ula. Berseumayang ia seseorang akan rakaat kedua sama seperti rakaat pertama. Wa yu'idut ta'awuz, dan mengulangi ia seseorang akan kheun na'udzubillah, doa iftitah na payah lé. Na'udzubillah mantong. Kal ibtida, lagée bak rakaat phon. At-tasyahhud. Kemudian watée ka sép seumayang, boh dua rakaat, boh lhée rakaat, boh peuet rakaat. Bertasyahud pada rakaat yang kedua, oh, golom seuneulheueh ko. Tasyahud awai lé. Akan sebagai tasyahud yang pertama. Kemudian bersalawat ia, lheueh tasyahud bersalawat di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di atas alnya. Dan meletak ia akan tangannya yang kanan di atas pahanya yang kanan, dan menggenggam ia akan jari-jarinya yang kanan kecuali telunjuk, dan tidak mengapa dengan melepaskan ibu jari besertanya telunjuk. Ha? Dan isyarah ia seseorang dengan telunjuk kanannya, padahai satunya, ketika katanya illallah. Sineuk mantong nyang tagrak. La inda qaulihi la ilaha. Bék isyarah ketika katanya la ilaha, nyan bék. Watée illallah. Dan duduk ia pada ini tasyahud atas kakinya yang kiri, seperti duduk di antara dua sujud. Dan pada tasyahud akhir menuntut sempurna ianya seseorang akan doa yang datang riwayat daripada Nabi sesudah salawat di ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beda tasyahud akhir dengan tasyahud awal. Tasyahud awal habéh tasyahud seulaweuet. Meunyoe tasyahud akhir, habéh seulaweuet na lom doa. Dan sunat-sunatnya tasyahud akhir lagée sunat bak tasyahud awal, teuntang jaroe tareugam, tatunyok taduek ateueh gaki wie. Tetapi nyang na beda, tasyahud akhir dan tasyahud awal, duduk ianya seseorang pada tasyahud akhir di atas punggungnya. Punggung bahasa Indonesia rueng, kan? Boh punggung peue bahasa Indonesia? Telur punggung. Buah punggung. Pantat. Nyoe pantat. Tetapi duduk ia seseorang pada tasyahud akhir di atas pantatnya yang kiri, hana meulapék ngon gaki. Karenanya seseorang tidak ia siap sedia untuk bangkit, berdiri. Karena hana dang lé, saleuem. Meunyoe tasyahud awal na tadong, bék duek lagée nyan, sukar. Bal huwa mustaqirrun, bahkan seseorang itu tetap duduk, hana lé berdiri. Dan wa yadha'u, peue wa yadji'u? Ipeuéh, meuniréng akan kakinya yang kiri, hal keadaan kaki keluar daripada bawahnya seseorang. Tahtah. Jadi, gaki uneun tapeuéh keudeh u yup, gaki wie tapeuéh u yup gaki uneun. Dan mendirikan ia akan kaki kanan. Nyang peuduek meukeusud jih tapak. Tapak gaki peudong dan meletak ia akan kepala ibu jari kaki kepada jihat kiblat, jika tidak sukar ianya peuduek ateuehnya seseorang. Aneuk aki. Aneuk inong mantong. Kaki wie tu. Keupeue meunan dalam? Wa yunsibul yumna. Gaki uneun tapeudong. Tapak maksud jih. Dan meletak ia akan ulée aneuk gaki kepada jihat kiblat. Gaki wie ho nyoe. Ka tateulok u yup gaki uneun. Nyan inong gaki, ya. Inong gaki wie nyang ka taculok u yup gaki uneun beu u barat keu u kiblat. Meunyoe hana sukar. Kemudian berkata ia, "Assalamualaikum warahmatullah." Dan berpaling ia akan ke kanan dengan sekira-kira dilihat orang akan pipinya yang kanan, dilihat akan pipinya yang kanan oleh siman di belakangnya daripada pihak kanan. Oh, tapaléng uneun beudeuh geu-eu mieng geutanyoe lé ureuëng di likot rot uneun. Jadi, nyan ban. Bék hana sép. Assalamualaikum warahmatullahi. Nyan hana deuh. Unan. Dan berpaling ia akan ke kiri seperti demikian. Beudeuh ikalon mieng rot wie lé ureuëng di likot blah wie. Dan salam ia akan salam yang kedua. Dan niat ia akan keluar daripada sembahyang dengan salam. Dan bermula ini itu kelakuan sembahyang sendirian. Nyoe keunan? Kon. Hai. Kon. Kon. Le that. Ho lom. Wa yajzamu? Oh, wa yanwi bisalami. Dan niat ia seseorang dengan salam atas siman yang sebelah kanannya daripada malaikat dan muslimin pada salam kali pertama. Oh, tasaleuem phon bunoe geuyue niet teubiet. Nyang keudua, taniet tabi saleuem keu ureuëng rot uneun. Soe rot uneun tanyoe? Malaikat, ureuëng Islam. Dan niat miseul demikian, bi saleuem lom keu malaikat dan muslimin pada salam kali kedua. Dan jazam ia seseorang akan taslim. Ya. Assalamualaikum. Bék assalamualaikumu. Dan bék ipeupanyang ia seseorang akannya salam akan sebagai peupanyang. Assalamualaikum warahmatullahi. Bék "Assalamualaikum." Bahwa sunnah. Nyan lagée nyang ka geupeugah nyan mandum meunan tata cara seumayang Nabi. Dan bermula ini itu kelakuan seumayang sidroe. Nyan pulang. Dan rafa ia seseorang akan suaranya dengan seluruh takbir. Ka gura. Keupeue geuyue peurayeuk? Nyang meunan? Ibarat. Geuyue rafa, tapi bék rafa suara kecuali kadar barang mendengar ia akan dirinya. Iban phom bah. Na mandum wa yarfa'u. Ha? Dak meudeh bék na. Hana meusaboh. Wa hadhihi hai'atu salatil munfaridi. Wa la yarfa'u sautahu illa bi qadri ma yasma'u nafsah. Hana. Cit ka lam ungki ai kadang. Bak ureueng teungeut ju kalon. Hai tem kan? Hai tem. Merafa ia munfarid akan suaranya dengan seluruh takbir. Maksudnya, bék rafa suaranya kecuali kadar mendengar oleh dirinya. Oke, jadi hana juga deh. Mantuk. Jadi, hadhihi hai'atu salatil munfarid wa la yarfa'u juga deh. Yang namanya sembahyang sendirian, jangan rafa suaranya kecuali kadar barang mendengar oleh dirinya. Bidi keudroe mantong meunyoe taseumayang sidroe. Dan meuniat ia seseorang akan imamah supaya mencapai ia akan kelebihan. Allah belum. Dak deh keu bak teumpat seumayang berjamaah geupeugah nyan. Ha? Teungoh geupeugah seumayang sidroe, ka geucawoe laén. Ka keuh hana doh lé nyan. Lagée na juga. Meunyoe kana ureueng ikot imum, nyan jeuet tatawi hai seumayang sidroe peue bunoe. Dudoe kana ka trok ureueng jak ikot, nyan beugeuniet droe geuh keu imum, na fadilat. Maka jika tidak niat ia, sahlah sembahyang kaum, ke kaum. Sembahyang makmum sah. Idza nawa iqtida, tapi apabila niat mereka itu kaum akan ikut dan mencapai oleh mereka itu akan fadilat berjamaah. Keu teungku imum, hana geupeugah lé. Ya. Hai, keu teungku imum hana geupeugah lé. Imum nyang hana geuniet droe geuh keu imum hana pahala jamaah. Meunyoe bah kon Jumat. Meunyoe bah Jumat, han sah aju. Karena syarat seumayang Jumat berjamaah. Nyan, jeuet takheun ka kacau ibarat bacut. Ha? Kacau kan? Dan niat akan imamah untuk mencapai kelebihan. Dan sir ianya munfarid dengan doa iftitah. Nyan keu munfarid mandum. Sir ia seseorang dengan doa istiftah dan ta'awudz kal munfarid. Oh, imam. Ka keu imum teuma nyan. Hana tuho lé. Dan disir ianya imum dengan doa istiftah dan ta'awudz sama dengan munfarid. Dan jihar ianya imum dengan Fatihah dan surah pada seluruh suboh ban dua rakaat dan dua nyang awai daripada Isya dan Maghrib. Nyan keu imum peurayeuk su. Jihar ibarat keu rafa, ka hana payah pakai mik untuk azan kan? Peurayeuk su. Makna jihar asai deuh dua droe lé. Dua apa sidroe? Sidroe. Sidroe ureueng deuh nyang kon droe teuh ka terbenar jihar. Dan demikian munfarid. Munfarid meunyoe seumayang suboh dan dua rakaat nyang awai, Isya dan Maghrib, Sunat cit tajihar. Dan jihar ia seseorang dengan katanya amin pada seumayang jahriyah. Fatihah jihar, surat jihar, amin pih jihar. Dan demikian makmum. Makmum meunyoe bak seumayang jahriyah kheun amin rayeuk cit. Amin Teungku Imum, tapi kon amin droe. Ha? Dan dipeusigoe lé makmum akan takminnya makmum dengan takmin imam. Ma'an, beserta, la ta'qiban, bék beriring. Bék lheueh amin Teungku Imum, amin makmum, bék meusigoe. Karena hana buet seumayang antara imam dan makmum nyang geuyue meusigoe-sigoe keucuali pat kheun amin. Nyang ka peuingat lom, dan diam imam akan sebagai diam di belakang Fatihah. Lheueh baca Fatihah, bék sambung laju surat. Iem. Peue nyan? Liyasuba ilaihi nafsah. Nyan ka taswib. Peue taswib nyan? Peue makna yasuba? Taswib bak azan peue atra? Kheun sir? Nyoe. Oh, inoe lagée nyan cit berarti. Kheun sir. Kan sunat geubaca surat laén nyang dilikot surat nyang akan geujihar. Karena hinan sunat meutartib, sunat meutartib antara surat nyang geusir dengan surat nyang geujihar. Jadi, kon iem sunat jih. Iem dengan arti hana jihar. Na baca secara sir. Peue baca? Surat. Nyang gét beumeutartib, beuawai surat nyang geusir, dudoe surat nyang akan geujihar. Meusi geusir Alhakumut Taka, eunteuk geujihar Wal Asri. Ya, meunan kira-kira. Dan membaca oleh makmum akan Fatihah pada seumayang jahriyah dalam ini diam Teungku Imum. Ya, kan? Makmum baca laju Fatihah, Teungku Imum geuiem. Makna geuiem, makna bunoe. Geutaswib bak droe, geubaca surat secara sir. Supaya kemungkinan ianya makmum daripada deungoe ketika qiraah imum. Watée geupeureuek su, ka lheueh baca Fatihah makmum. Deungoe tok. Dan bék dibaca lé makmum akan surat pada seumayang jahriyah, kecuali apabila hana deuh deungoe ia makmum akan suara imam. Seumayang jiôh that likot. Hana mik lom. Nyoe gura lom itanyoe. Meunyoe ka taputuskan suara bak mik nyan kon suara asli, payah tateukeudi likot. Meunyoe suara asli imum han deuh, nyan walau deuh karena na mik, sunat baca surat keudroe. Dan berkata imam, "Sami'allahu liman hamidah," ketika angkat kepalanya daripada rukuk. Dan demikian makmum, nyan mazhab geutanyoe. Meunyoe mazhab gob hana beudôh mantong. Imum kheun sami'allahu liman hamidah. Makmum hana teupeu pih. Meunyoe mazhab Syafi'i, imam dengan makmum saban. Watée beudôh daripada rukuk, baca sami'allahu liman hamidah. Wala yazidul imam ala salas fi tasbihatir rukuk was sujud. Dan bék geutamah oleh imum di ateueh lhée. Bék geuleubeh lé imum ateueh lhée pada segala tasbih rukuk dan sujud. Lhée goe mantong meunyoe imum. Dan bék geuleubeh lé imum pada tasyahud awal sesudah katanya, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Nyan nan mantong. Bék lé geutamah. Dan geusimpan ianya imum pada dua rakaat nyang akhir ateueh Fatihah. Seumayang peuet rakaat. Adakala seumayang lhée rakaat, nyan lheueh dua rakaat nyang na baca surat, bak rakaat nyang keulhée keupeuet. Keulhée keupeuet hana lé baca surat. Dan bék geupeutreb-treb ianya imum di ateueh kaum. Ya, seumayang imum lagée biasa ju, sederhana. Bék watée ka geudong imum, treb-treb. Nah, itu pun lé ureuëng likot saleh. Lagée biasa mantong. Wala yazid, dan bék geupeuleubeh di atas doanya imum pada tasyahud akhir, di ateueh kadar tasyahud dan seulaweuet di ateueh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa habéh tasyahud, fil alamina innaka hamidum majid. Jeuet tamah doa bacut teuk, ukuran jih dum panyang tasyahud. Doa dum panyang tasyahud. Bék habéh ubena tarikat. Tasyahud dan seulaweuet. Ha, ka panyang bacut teuk. Kadar tasyahud dan seulaweuet. Dan niat ia ketika salam, memberi salam di atas kaum dan malaikat. Dan diniat oleh kaum, kaumnya makmum. Dengan salam mereka itu jawabnya salam imam. Dan tetaplah imam sejenak sehingga selesailah manusia daripada salam. Teungku imum bék lheueh saleuem uwi teuduek geugrôp di luwa. Geupreh beulheueh saleuem makmum di likot. Fa idza qudiyatis shalatu fantasyiru. Nyoe bék preh habéh saleuem makmum ilée. Dan, ya, lheueh habéh saleuem makmum, bék geubeudôh laju cit teungku imum. Geuhadap ianya imum di ateueh manusia dengan mukanya. Gisa keu u likot. Nyoe pih hana ureuëng peubuet. Hinoe pih jameun lheueh beuet bak bon lagée nyoe surah, ya na praktek Ahmad Dewi. Ahmad Dewi galak geupraktek laju lagée azan. Meurumpok lam kitab Tuhfah, aula kon sunat pih. Kheun saidana, asyhadu anna saidana Muhammadar Rasulullah bak azan. Ahmad Dewi bang phon. Dudoe trok Abati Lamno. Teungku Abati Hasan, ayah Ummi peurumoh Abuya Jamal. Saboh glah ngon Abon. Jak silaturahmi keunoe. Bang leuho. Alèh soe bang watèe nyan ka ikheun asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Meuteukejut tu ureueng nyang tong deungoe. Abon le that kai. Ya, tanyong bak azan. Ka geupeurintah ureueng Lamno nyan jak bak lôn tadi. Watèe nyan lôn éh inoe tu, Balai Beutong. Kon bab-bab azan nyang neuneuk kalon ibarat nyan. Bab-bab tasyahud akhir. Bab-bab tasyahud akhir geubahas bacut sunat kheun saidana. Asyhadu anna, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan Rasulullah. Di dalam geupeugah teuk keu bang. Bak tasyahud akhir sunat takheun saidana, bak azan aula. Meunyoe teutap bak azan hana. Bèk salah lop, hék lop. Kan peugah hana, ka salah lop padahai. Oke. Wal aula ayasbuta in kana khalfa rijal nisa. Dan nyang leubeh gèt bahwa geupeuteutap droe ianya imum, bèk geubeudôh-beudôh ilèe, bèk gisa keu u likot, jika na di likot ureueng agam itu ureueng inong. Lagèe keubiasaan jinoe keu na makmum inong. Bunoe ilèe meunyoe makmum agam gisa keu u likot laju teungku imum untuk pimpin wirid. Meunyoe na ureueng inong bèk ilèe gisa. Liyansarifna, supaya berangkat semua ureueng inong sebelumnya ureueng agam. Bah meunan ilèe taeu lé. Hana habéh lom. Meunyoe imum kadang lagèe nyan laju. Hana gisa u kiblat. Pimpin doa, wirid, menghadap ateueh makmum. Ilèe siat dan na laén. Dan tetap ianya, dan tetaplah imum sejenak sehingga selesai manusia daripada salam. Dan menghadap ianya imum ateueh manusia dengan mukanya. Dan aula bahwa tetap imam jika ada di belakang jamaah agam itu ureueng inong, supaya berangkat ureueng inong sebelumnya ureueng agam. Dan bèk beudôh meusidroe ureueng pih daripada kaum sehingga beudôh ianya imum. Ka selesai wirid-wirid teungku, doa-doa, tanyoe makmum duek ilèe mantong. Preh geubeudôh teungku, beudôh teungku imum baru beudôh tanyoe. Dan berpalinglah imam sekira-kira kehendak ia daripada kanannya dan kirinya, dan kanan lebih cinta kepada lôn. Soe lôn? Murali. Ya kan? Na Nabi likot. Hai. Hana. Murali berarti. Berarti teungku imum watèe geuneuk teubiet daripada mihrab, uneun nyang gèt. Wie jeuet cit, tapi leubeh cinta uneun. Dan bèk geutakhsis oleh imam akan dirinya dengan doa pada kunut suboh. Tetapi berkata, "Ya Allahummah-dina." Dan jihar ianya imum dengannya kunut dan geuamin oleh kaum. Nyoe saban mandum. Tapi dalam kitab fikih, bab fa innaka taqdi hana amin inan. Bala. Phôn baca, imum jihar, makmum baca keudroe. Nyang keudua, makmum geukheun bala. Adakala asyhadu. Nyang beujak apa nyang, karena nyang ka terjadi masalah inoe dalam masyarakat gara-gara lôn. Hana awai taba, gara-gara lôn surah kunut nyan geujihar mandum lé imam. Ureueng hana habéh deungoe keu makmum. Ikheun amin laju mandum. Amin hana rôh bak fa innaka taqdi. Nyang na baca sendiri, imum tetap jihar, makmum baca sendiri fa innaka taqdi. Nyang keudua bala, nyang keulhèe asyhadu. Nyan payah peugah. Watèe neuseumeubeuet-seumeubeuet lam gampông majlis taklim. Bèk pat-pat na teumasok geutanyoe ureueng inoe. Ha? Nyan payah peubeutôi nyang soe jamaah. Payah peubeutôi. Watèe imum geukheun fa innaka taqdi seucara jihar, geutanyoe kon amin, tanyoe makmum. Tetapi baca secara sir ataupun bala wa ana ala dzalika minasy syahidin. Adakala cara ringkas mantong, bèk panyang that, asyhadu, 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 asyhadu. Inoe hana habéh peugah, karena nyoe memang kon bidang droe geuh, cuma geumeuceukeut fikih dalam tasawuf. Dan mengangkat oleh mereka itu tangan setentang dada. Nyoe. Nyoe. Dan menyapu muka ketika khatam doa. Ya. Ka gèt. Peue kunut, peue doa laén. Karena bak kunut hana sunat. Nyoe kan? Bak Rabbighfirli pih hana sunat. Hai, Rabbighfirli warhamni. Nyoe kacau bacut. Hana geupeugah pih kunut. Hana salah teungku berarti. Geusampôh muka ketika khatam doa. Karena na hadis. Dinakalkan sampôh muka dalamnya hadis. Wa illa fal qiyas, wa illa meunyoe kon karena na hadis, maka bermula qiyas itu tidak mengangkat ia akan tangan seperti pada akhir tasyahud. Doa dalam sembahyang hana beuet jaroe sebenarnya. Rabbighfirli ka hana beuet jaroe. Bak tasyahud akhé pih na doa ka hana beuet jaroe. Seharusnya, seandainya, semestinya kunut pun tidak beuet jari. Tidak beuet jari. Lakinnahu karena na dalam hadis beuet jari, maka beuetlah jari.